Bona die sa Sardinna a totu cantos vois, bona die sa Sardinna a totu sos sardos e peri a sos chi non sone naschios nen pesaos ma chi ane unu sentidu 'orte po s'isula nostra. Oje ammentamus una die de importu mannu, sa 'esta natzionale de su populu sardu e lu 'achimus dae unu locu particolare, cioè dae dae intro de su palattu de su guvernu italianu. Su chi 'ides in palas mias calicunu l'at aer reconnotu est Piazza Colonna, bos allegamus propriu dae Palazzo Chigi chi est sa sede 'e su guvernu. Imbetzes oje ammentamus su sacrifìtziu, su chi an fatu sos babbos e sas mammas de Sardinna in su bintioto de aprile millesetichentosnovantabatoro. Sa sa Die de sa Sardinna est unu modu po nos ammentare cando e comente unu pòpulu, si puru po un'iscuta, po unu tempus meda pitzocu, siet istau unu pòpulu lìberu. E puru cussos babbos e cussas mammas, cussos mannois e mannais an bìviu problemas chi sa Sardinna de oje sighit a bìvere e po sos cales depimus sighire a gherrare. Beh, intantu ischimus chi sa Sardinna non dae oje est un'ìsula, semus semper istaos intundaos dae su mare e cussu mare lu podimus bìdere in duas maneras, comente su chi nos impedit de èssere paris chin àtera zente o su chi imbetzes nos dat s'oportunidade de connòschere culturas diferentes in totu su Mediterràneu e sa Sardinna bidis est dae semper una de sas terras de sa mèschera. Comunque medas sono sos temas a pitzu 'e sos cales diamus poder discùtere. Eo bos nde dao calicunu e poi dia cherrer proare a bìdere chin bois, innanti de bos saludare pro custa Die de sa Sardinna, a dare carchi solutzione. Unu tema est cussu 'e sos trasportos in intro 'e s'ìsula e foras dae Sardinna. In custas dies amus àpiu un'istùdiu chi nos at dau narau cale est su prèssiu de s'insularidade po sas pessones, cioè po totu sos chi cheren o depen andare dae Sardinna e a aterue, Ma peri po sos chi dae Sardinna si che cheren si che cheren istabilire, duncas po sos chi in Sardinna cheren bennere o addirittura investire. Duncas b'at unu problema de trasportos in intro 'e s'isula, ca semus unu logu meda mannu e chin pachissima zente, ma b'est peri unu problema de mobilidade chi balet po chie depet biazare dae po Sardinna e peri po sas merces, quindi po chie cheret investire, produire e distribuire in Sardinna po sas industrias suas. Duncas s'insularidade at unu pressiu ma non podet essere 'alu 'asi po su tempus benidore. A pite custu depimus travallare e tando b'at unos cantos ateros datos chi bos dia cherrer dare in presses. Unu de sos problemas de s'istòria nostra vida vida est cussu de un'ìsula in ue non petzi sos collegamentos ma peri sas zonas de Sardinna prus in intro sufrin unu problema de ispopolamentu e tando a pite custu bidimus chi de trechentosetantasete biddas de Sardinna su bonu 'e custas in su tempus chi at a bènnere rischian de iscumparre. Contra a custu cheret cheret a gherrare po chi no no non sutzedat. E gasi su tema de s'ispopolamentu no est petzi sa de s'estintzione de medas biddas de Sardinna, ma riguardat peri su fatu chi donni annu belle chimbemiza pitzinnos e pitzinnas lassan sa Sardinna po non torrare prus. Custu est unu de sos temas chi Est galu unu de de sas cosas po sas cales sos sardos s'intenden carre bia e bidis propriu semper in custas dies, innantis de sa Die de sa Sardinna amus otentu sa percentuale de sa disocupatzione in Sardinna, prus de su chimbantases po chentu de sos zovanos sardos sono disocupaos. E custu est unu datu chi est meda comunu a medas bandas de s'Europa e a pite su cale cheret a gherrare su propriu. Bi nd'at àteros de nùmeros chi bos dia poder dare, pro esèmpiu su fatu chi prus de su mesu de sas servitùs militares son in Sardinna e duncas una de sas economias chi andat menzus e chi nois non diamus cherrer prus est sa 'e sas bombas. A pite custu cheret a si pònnere in conca chi. sa gherra non si depet fàghere tant'e prus pagu in Sardinna e chi prus e prus no esistit chi galu sos sardos depant detzìdere trae su deretu a sa salude e imbetzes sa possibilidade de àere unu postu de traballu. Cale est su prèssiu de cussu de cussu postu de traballu? Non podet èssere sa salude, non podet èssere a roinare s'ambiente chi amus, non podet èssere a nos impedire de àere unu tempus benidore menzus non tantu po nois ma po fizos e fizas nostras. E tando a prite custu, bidis custos sono temas chi balen po sa Die de sa Sardinna ma balen po dogna die chi sos sardos biven in intro 'e domo issoro ma peri cando sono 'oras e an de bìdere comente poden fàghere po risòlvere custos problemas. Unu unu modu po los risòlvere est sa polìtica, m'ais a nàrrere. Epuru bidis pròpiu inoghe est unu 'e sos nudos su prus gàrriu de impìricos. Sighimus a allegare de indipendentismu, sovranismu, autonomismu po imparare una limba istranza e imbetzes petzi custu est unu sinzale chi nos faghet cumprèndere s'errore, semus galu allegande de cale depet èssere su raportu tra nois e s'Itàlia. Poniebòllu in conca, semus, sa Sardinna est parte de s'Itàlia, epuru sa Sardinna no est Itàlia. Quindi movende dae custu, cioè dae sa condissione de ìsula chi semus in intro 'e su Mediterràneu, cheret a acatare unu pesu diversu istitutzionale in intro de s'Unione Europea. A prite custu incarco e bos proo a narrer comente si diat poder fàghere. Proamus a bìdere comente podimus contare de prus chin sas ìsulas sorres, dae sa Còrsica a sas Baleares o a chie bos paret chi bivet una condissione chi assimizat a sa nostra. Chin s'Itàlia est unu contu meda diversu chi non nos càmbiat sas cartas, bidis po esèmpiu si sa Sardinna partit chin sa Sicìlia su collègiu eletorale 'e su Parlamentu Europeu. Lu 'aghet po more ca b'at una leze de chi at de prus de barant'annos, una leze ordinària italiana, custa leze est istada modificada po bàtoro 'ortas in s'istòria mai amus dau a sa Sardinna unu collègiu ùnicu in modu chi esseret garantiu su pesu istitutzionale in intro su Parlamentu Europeu in Strasburgo. Ma a prus de Strasburgo b'at àteros cunsideros. Sa Sardinna po s'Itàlia, po sa Costitutzione italiana, no est un'ìsula. E tando comente mai in totu custos annos de Repùblica Italiana no amus mai otentu su reconnoschimentu de s'insularidade? Si diat poder narrer chi sa polìtica de Sardinna est po su bonu una polìtica clientelare e duncas si po unu polìticu chi cheret mantènnere sa cradea resessimus a fagher istare menzus deghe, chentu, milli famìlias, poi non resessimus a risòlvere sos problemas de totu sa comunidade nostra, chi bidis no est una comunidade cunzà o chi si cheret o si depet istacare dae nemos, Est imbetze una comunidade de zente chi, dae lìbera, depet travallare po àere unu tempus benidore menzus de su chi amus oje, de su presente. A pitu 'e custu si depet travallare, a pitu de oportunidades noas po agatare un'atrèmpiu a livellu istitutzionale. Sa Sardinna depet èssere semper presente in sas istitutziones e intas a como no l'at fatu no l'at fatu in manera curreta. Tando cheret a insistere a pitu 'e custu, ca s'imparu chi nos an fatu sos babbos e sas mammas chi su bintioto aprile de su millesettichentonovantabàtoro nos an dau libertade po unu tempus meda pitzoccu, est imbetzes unu sinzale po 'aghere in modu chi dae como sos sardos ponzan pese, coro e conca a pitu de su chi est bene de 'aghere po sas generatziones chi an a bènnere. Eo bos dia chèrrere saludare 'asi, pensande a mimmi non che a unu chi bos cheret dare sa veridade, ma pensade a mimmi comente unu pitzinnu chi est faghende totu su chi podet po torrare su prus possìbile a s'ìsula sua. Eo dia pòdere èssere un'amigu 'ostru, fizu 'ostru, nepode 'ostru, O una pessone chi connoschis e chi at unu percursu chi s'assimizat meda a calicunu chi bos est caru. Eo dia chèrrere chi, che a mimmi, che a totu sos chi donni annu lassan sa Sardinna isperande de poder fàghere carchi cosa de 'onu, si diet custu messàgiu, chi como amus a travallare a pitu de cosas cuncretas, non petzi a nd'allegare. E diat èssere bellu. Tra 'e pagu a poder mutire totu sos chi biven innedda de Sardinna ma la pessan semper e a lis narrer chi finalmente est benniu su tempus de torrare. Bona die 'e sa Sardinna a totu cantos bois.